Bywyd ym Mlas Mawr 2. Mi wnaeth cyfnod y Tuduriaid ddechrau yn 1485 efo'r brenin Tudur gyntaf, Harri'r Seithfed, a gorffen yn 1613 efo marwolaeth Elizabeth y cyntaf. Roedd dechrau'r Tuduriaid yn bwysig iawn achos mi wnaeth o un o 2 dŷ pwysig ym Mhrydain, Tŷ'r Iorcaeth a Tŷ'r Lancastriaid, mewn brwydr mawr yn Bosworth. Mae cysylltiad pwysig iawn rhwng Cymru a'r Tuduriaid. Roedd Harri Tudur yn aelod o deulu'r Tuduriaid o ben mynydd ar Ynys Môn. Yn amser y Tuduriaid, mi ddaeth newid pwysig i Gymru. Mi wnaeth grŵp o ysgolorion gyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Roedd hwn yn bwysig iawn achos am y tro cyntaf, roedd pobl Cymru yn gallu darllen y Beibl yn ei iaith gyntaf. Y Beibl oedd un o'r llyfrau cyntaf erioed i gael ei argraffu yn y Gymraeg. Mi gaeth y Beibl cyfan ei argraffu yn 1588. Dyma oedd yr unig Beibl Cymraeg tan 1989.